Ce vidéo a été sponsorisé par True Vision, distributeur agréé de caméras de surveillance Hikvision à Maurice. Rising News vous présente une nouvelle émission, Les droits des citoyens, animée par Maître Siddhartha Awada chaque lundi à partir de 19 heures sur notre site web et sur notre page Facebook. Chers internautes, bonsoir. Ce soir, nou ena le plezir pou ena Maître Siddhartha Awada pou koz lor ou bann drwa. L'émission appelle Les droits des citoyens et le thème de ce soir, c'est la violence domestique. Maître Siddhartha Awada, bonsoir. Bonsoir. Nou premie kestion ce soir, se dan enn koup, ki bann proteksion legal ena? Si enn partner pe mal kondir li, ki arive? E nou bizin premierman get bien ki nou pe koze. Ena plizier dimoun ki retrouv zot an koup, zot marye, ouswa zot pa finn marye, me zot pe viv ansam. E sa bann dimoun la, zot gagn bann problem, bann problem dord konzigal. Kan nou koz problem, nou koz problem inkonpatibilite, bate, lager, zoure, tousala ena. Alor, li depann ki nivo problem ena dan se koup la. Si li enn problem ki finn arive, finn gagn lager, finn ena bate, enn dimoun inn lev lame lor so kamarad, nou ena seki nou apel the Domestic Violence Act. Domestic Violence Act, se enn lalwa ki'nn pase pou vinn o sekour de bann dimoun ki agrese, ki li verbalman, ki li sikolozikman, ki li fizikman dan enn relasion. Ena defwa, enn madam pou dir ou koumsa, "Be, mo mari pa'nn bat mwa. Selman sa bann parol ki li dir mwa la, li telman blesan, li ofansif, li zour mwa." Sa osi enn form de violans. E sa proteksion la, li pa zis pou le koup, li osi pou bann zanfan ki dan le koup. E ou bizin konpran, kan nou koz enn koup, ena de kalite koup kapav ena. Ena bann koup de personn marye, ena bann koup de personn ki'nn deside pou zot viv ansam, selman zot pa'nn marye sivil. Proteksion ki Domestic Violence Act done, li donn sa pou le koup marye e li osi donn sa pou le koup ki pa marye me ki pe viv ansam, parski bann problem la parey. Demin, ninport ki dimoun ki agrese dan enn koup, li gagn drwa pran bann mezir kot li al lapolis, li konsign enn depozision, li dir ki finn agres li. Sa zafer la pou al devan lakour, nou pou ena enn kes domestic violence, kot lepou ki finn fer violans ou lepouz ki finn fer violans pou bizin vinn explik li devan mazistra. E la, ena posibilite ki gagn seki nou apel bann protection orders. Enn protection order, se enn lord ki lakour done pou protez sa dimoun ki pe sibir agresion fizik, mantal ou sikolozik. Ki bann rekour legal ki ena? Ou trouve, la nou'nn koz violans domestik, nou bizin get dan enn lot kontex, bann lot rekour ki enn koup ena. Si enn koup inn ariv o bout de ler semin, zot pa anvi fer zot sime ansam, la, ena seki nou apel le divors. Divors, se enn separasion formel prononse par lakour ki disoud enn maryaz. Sa, li drastik, li san apel dan enn sans, e li definitivman separ bann dimoun. Me nou ena osi seki nou apel judicial separation. Ena defwa dimoun pa rod divorse. Zot dir, "Nou ale, nou separe. To pran to lekor, to al res enn plas, mwa mo res dan enn lot plas, nou viv separe." Sa apel sa enn judicial separation. Me sa, li enpe rar. Dimoun zordi, seki zot kone, zot konn divors. Divors, se lintansion bann dimoun pou pli viv ansam, zot al devan lakour, zot dimann enn separasion. Aster, ena boukou bann lezot mezir ki asosie ar divors. Ou ena seki nou apel alimony. Alimony, se enn som an larzan ki enn epou exiz enn lot epou. Li dir, "Get sa, mo pena mwayin pou mo kouver mo bann fre, mo bann depans de vi, me piski mo ti dan enn koup, mo pou demann twa enn larzan pou mo kapav viv." Sa larzan la demande pou lepou e osi pou lezanfan di maryaz. Parski souvan, sa amenn nou lor enn lot zafer, ena seki nou apel lagard dezanfan. Kan enn koup pou separe, ena enn ladan probableman pou gagn lagard dezanfan. Savedir li ki pou gard zanfan. Lot la la pou gagn drwa vizite. Alor, kan selwi ki gagn lagard pa an mwayin pou li kapav travay, gagn larzan pou nouri zanfan, li depann lor so epou, alor li demann seki nou apel enn alimoni. Alor sa, se enn lot aveni, bann demars ki bann koup kapav fer kan zot pe anvizaz enn separasion. Enn lot zafer aster, ena bann mezir konservatwar avan pronons enn divors. Nou dir ki enn koup pe lager. Zot pa pe kapav viv ansam, zot pe atann zot divors, divors pe pran 6 a 7 mwa. Zot gagn drwa demann exclusive utilization of the matrimonial home. Ki savedir sa? Enn koup res dan lakaz, zot pe lager, zot pe bate, zot pe atann enn divors, madam la ale, li dir koumsa, "Les mo viv tousel dan mo lakaz. Donn mwa enn lord pou mo misie deor. Les mwa mo viv ek mo zanfan anpe," e sa, se enn bann demars ki li kapav fer. Li kapav osi demann alimoni avan ki pronons divors, li kapav demann lagard dezanfan avan pronons divors. Tousala se bann mezir interimer. Interimer, savedir bann mezir provizwar ki dimoun kapav dimande avan ki ena lafinalite ki nou apel enn divors. Ki bann diferan tip de divors ki ena? Ou trouve, nou ena divors ki lontan nou ti pe prononse sirtou lor fot de lepou. Azordi, ou ena divors par konsantman mitiel. Sa, li interesan, enn nouvo kiksoz ki vinn dan nou lalwa, kot pa bizin enn koup al lager. Pa bizin toultan sakenn get enn avoka, zot vinn lakour, zot lav zot linz sal devan lepiblik. Sa, se enn akor. Kot enn koup dakor, ki zot pa finn get on dan enn relasion, zot anvi separe, e akoz zot anvi separe, zot toulede, zot get enn sel avoka, zot get enn sel avwe, zot fer bann aranzman baze lor enn konpromi. Zot dir, "Gete, mo pou donn twa tan alimoni, zanfan pou res ek twa." Zot tom dakor lor plizier kiksoz. E sa vinn enn kontra ant lezepou pou zot separasion. Sa, se le divors ki pe vinn pli komin, se enn divors kot dimoun dir par konsantman mitiel, zot pe al fer enn divors. Sinon, ou ti ena le divors pou fot, ou ti ena le divors pou tor partaze, ou ti ena divors parski enn menaz inn kase plis ki 5 an. Alor, ti ena plizier form dan lakel dimoun ti kapav al dimann zot divors. Me azordi, seki nou rekomande, se ki dimoun, d'une façon sivilize, tom dakor ki pa pe kapav fer menaz ansam, nou al devan enn mem avoka, mem avwe, nou tom enn laranzman, e sa, se lafason le mwin douloure, ki pou lezanfan, ki pou lekoup, pou zot separe.